أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, АллахӀ Дала Къуръан чохь вай кхойкху, хӀай ийман диллина нах бохуш, хӀай ийман диллина хила бохуш болу шен лайш бохуш кхойкху, амма и ийман диллина, ийман бохучун чулацам бевзаш чӀогӀа кӀеззиг хуьлу вай. Бахьана хӀун ду те цуьнан? Хила тарло цуьнан бахьана хьехамаш беш ца хилар. Хила тарло цуьнан бахьана бала ца хилар. Хьехамаш-м беш буй те моьтту? Массо а маьждигехь, массо а меттехь хьехамаш боллуш бу, бехк вай хета суна. И ийман бохуш хила долуш долу хӀуманна цуьнан чулацам Ӏамо вай ца гӀертар, оцу хӀуманна вай тӀаьхьакхиа ца гӀертар, бехк ша берриге вай бу шуна, бусалба вежарий. Ийман аьллачун чулацам тӀехь боккха бу. Цу юкъадогӀуш дуккха хӀумаш ду, хӀай бусалба вежарий. Со ийман диллина ву аьлла, хьо хьайн ма-тов дӀалелаш валахь, хьан ийман телхаш ма ду. Со ийман диллина ву бохуш, АллахӀ Делан дозанаш хьо дӀа а тесна лелаш валахь, хьан ийман кхочуш ма дац. Со ийман диллина ву бохуш, АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш хила долуш долу даккхий къинош хьо летош хилча, хьо ийман диллина ма вац. Цундела ийман бохучун чулацам боккха бу, хӀай бусалба вежарий, вай дийцина, ийман декъош дийцина вай, ийманах лаьцна дуккха къамелаш дина вай, хӀетте а охьахевшина къамелаш дечу хенахь, хеттарш до. Цхьа даккхий гуттар а цхьа генара пайхамар да-нана жоьжахатин чохь дуй бохуш хеттарш до. Хьалха цхьана тобанна юккъехь нисвелла со. ХӀобар дехьа ца боху ас. Дитахь пайхамарийн да-нана. Хьан гӀуллакх дац цаьрца царна. Церан боху Делехь бу. И Ӏадда а дити ахь суна ийман дийцахь. Ца хаьа цунна суна ийман дийца. Аша дийцинчу ийман, чохь волуш 32 стагана ийман хӀун ду ца хаьа. Хоьттуш хила долуш долу хеттаршка хьовсийша. Хьай бусалба вежарий, вайна оьшуш хила доцуш долу Ӏадда а дитина, вайна хааза йиш йоцуш хила долуш долу Ӏамо деза вай. Хьо ийман диллина а воцуш, ийман бохург хӀун ду ца хууш, АллахӀ Далла хьалха муха гӀур ву? Хийла стаг дӀаволчу хенахь, оцу пекъар эцна дӀанисвечу хенахь ойла еш хьакха хьо, я АллахӀ Дела, кхин Дела мила ву ца хууш, Далла дуьхьал дӀавоьдуш ву хӀара вай. Хийла иштта нах Ӏама бу-кх вай, бусалба вежарий. Кечам бан беза вай. Ӏамо деза вай, бусалба вежарий. Ца ву хатта деза вай. Вай муха нах ду хьуна аьлча, вай заманахь хӀумма еша лаьаш дац вай. ХӀумма еша лаьаш дац вай. АллахӀ Дала Жабраил-малик вайн элчанна тӀедаийтинчу хенахь, алейхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлда, вайн элчанна Жабраилна, уггаре хьалха вайн элчане аьлларг хӀун ду, хьай бусалба вежарий? Икъра! Деша! Тахана доьшуш дац вай. ХӀумма еша лаьаш дац, хӀумма тӀаьхьакхиа лаьаш дац, хӀумма хааш дац, амма ахь кхин новкъарло а ца еш, цхьа а саца а ца веш, ахь цуьнга ладогӀахь, хӀара дерриге дин охьадиллина шуьга Ӏин ду моьтту шух вай гӀур. ХӀан-хӀа, бусалба вежарий, дин Ӏамо дезаш ду. Дин, Къуръан, суннат, цуьнан кхетам, Делан элчано, алейхиссалату вассалам, хьан беллачу кепара кхетамехь вай нисдала дезаш ду шуна, ца нислахь, вай боккха тиша хир болуш бу шуна. Ийман бохург хӀун ду, хьай бусалба вежарий? Иза ду хьуна, ахь маттаца, ахь хьан алар: «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадан расулуллах», шена Ӏибадат хьакъ долуш, шена Ӏибадат хьакъ доцуш, бакъо йоцуш, даккхий къинош летош, ширкаш деш, Ӏибадат деш хӀумаш дуккха ма яй, амма шена Ӏибадат хьакъ долуш волу Дела, АллахӀ цхьаъ бен вац. Шена Ӏибадат хьакъ долуш, баккъала а, массо а кхоьллина, массо а лардеш верг АллахӀ Дела цхьаъ ву. И ахь маттаца хьан алар ду хьуна, ва иӀтикъадун билкъалби, эцу маттахь хьан аьлла хила долуш долу хӀума хьо доггах тешаш хилар ду хьуна, цхьана а агӀор шеко йоцуш. Ва Ӏамалун билжаварихьи, цул тӀаьхьа эцу айхьа диллина хила долуш долу иймано хьоьгара лоьхуш хила долуш долу белхаш, хьан дегӀан меженашкахь и Ӏибадаташ ахь кхочушдар ду хьуна. ХӀора Ӏибадат, хӀора дегӀан меженна тӀехь долу Ӏибадаташ, Делан хьакъаш ахь кхочушдар ду хьуна. И ийман ду хьуна, ахь дика Ӏамал, Ӏибадат дар сов долу хьуна иза. Хьал долу хьуна иза, чӀагӀло хьуна ийман. Амма ахь айсамаш мел леладо а, гӀелло хьуна иза, дӀа а долу хьуна иза. Иштта боху бу-кх и ийман, боху-кх, бусалба вежарий. Эцу ийман диллар, АллахӀ Деле ийман диллар юкъадогӀу хьуна, الإيمان الجازم بوجوده سبحانه وتعالى, цхьана кепара шеко йоцуш, и АллахӀ Дела хьайна тӀехӀоьттина, АллахӀ Дела хилар хьо тешар ду хьуна. والإيمان بربوبيته وألوهيته. Массо а хӀума кхоьллина Дела и хилар, массо а хӀума лелош волу Дела и хилар, массо а Ӏибадат шена хьакъ долуш волу и Дела хилар, оцунна хьо тешаш хилар ду хьуна. وأسمائه جميعها وصفاته كلها, оцу АллахӀ Дала Дела хила долуш долу, цо шена сацийна хила долуш долу куцаш, иштта цо шена техкина хила йолуш йолу цӀераш ахь ийман дилар ду хьуна. وأنه جل شأنه متصف بكل صفات الكمال. И Дела хилар хьо тешаш хилар ду хьуна, и АллахӀ Дела массо а дуьззина хила долуш долу сифаташ шегахь хилар. Оцунах тешаш хилар ду хьуна, иштта хьо тешаш хилар ду хьуна, и АллахӀ Дела эшамах, кхачамаш бацарх, гӀорасиз хиларх цӀена хилар. Оцунах и цӀена хилар хьо тешаш хилар ду хьуна. Тахана адамо олу, адамегахь Ӏилма хуьлу, дерриге Ӏилма ма ца хуьлу цуьнгахь. Амма АллахӀ Делехь ша дерриге Ӏилма ду. Адамна хеза, амма АллахӀ Далла массо а хӀума хеза. Адамна цхьадолу хӀума го, амма АллахӀ Далла массо а хӀума го. Цундела АллахӀ Делехь цхьа а эшна сифат да дац. Массо а сифаташ, массо а куцаш АллахӀ Делехь дуьззина ду, кхоччуш ду, кхин кхочуш хила йиш йоцуш. И АллахӀ Дела цхьаъ вар юкъадогӀур ду хьуна, الإقرار بأنه واحد في أفعاله. Ахь мукъалло дар, ша массо а лелош хила болуш болу белхашкахь ша цхьаъ и хилар. لا شريك له فيها, хӀара дуьненан, стиглан, хӀара Ӏаламаш, хӀара ша дерриге леладарехь, АллахӀ Дела цхьа а декъашхо ца хилар хьо тешаш хилар ду хьуна. Ша дерриге лелош верг АллахӀ Дела цхьаъ ву хьуна. فليس غيره خالقا ولا رازقا. И АллахӀ Дела воцург кхин цхьа а вац хьуна кхуллуш верг а. И АллахӀ Дела воцург кхин цхьа а вац хьуна рицкъ луш верг а. ولا محيا ولا مميتا. Я кхалхош верг, я денвеш верг АллахӀ Дела цхьаъ воцург кхин цхьа а вац хьуна. АллахӀ Дела белхаш ду уьш. وأن بيده وحده تدبير الأمور. ХӀара дуьненан, стиглан, Ӏаламан, хӀара ша дерриге низам, ша дерриге лелош верг АллахӀ Дела цхьаъ ву хьуна. Иштта Дела цхьаъ вар юкъадогӀур ду хьуна, АллахӀ Дела ахь цхьаъ вар, ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахь. Ахь деш хила долуш долу Ӏибадат ша дерриге а оцу АллахӀ Деле хьовзадар. Хьан нийят АллахӀ Делан дуьхьа хилар. ДоӀа деш ву хьо, АллахӀ Деле доьху ахь. Кхоьруш ву хьо, АллахӀ Делах кхоьру хьо. Дог дохуш ву хьо цхьана дикане, АллахӀ Делан дикане дог доху ахь. ТӀе бохбуьллуш ву хьо, АллахӀ Далла тӀе бохбуьллу ахь. Ӏалашвалар доьхуш ву хьо, АллахӀ Деле Ӏалашвалар доьху ахь. ГӀо доьхуш ву хьо, АллахӀ Деле гӀо доьхуш ву хьо. Муьлхха хила долуш долу Ӏибадат ша дерриге а цӀена оцу АллахӀ Далла хьо хьовзош хилар, иза ду хьуна ийман диллина бохучу маьӀна чу догӀуш дара. فلا يصرف منها شيء لغيره. Иццо хьахийна хила долуш долу хӀуманаш АллахӀ Дела воцчу цхьана а агӀор хьовзо мегаш дац хьуна. Я кхечу агӀор, я хила йиш йолуш ду аьлла хьан ойла хила мегаш дац хьуна, ша дерриге лелош верг, ша дерриге карахь долуш верг, хӀара стигланаш, хӀара лаьттанаш, шел хьалха хилла а йоцуш, ша хилийтинарг, аша кхоьллинарг, хӀокху чохь долуш ша дерриге хӀума лелош верг АллахӀ Дела хилар хьо тешалц, хьан ийман кхочуш хила дац хьуна. АллахӀ Дала иштта ойлангахь нисдойла вай, бусалба вежарий. И ийман, ахь АллахӀ Дела цхьаъ вар маттаца дӀаэлий ахь, цул тӀаьхьа и АллахӀ Дела ахь маттаца аьлла хила долуш, и АллахӀ Дела цхьаъ вар хьайн даг чохь шеко йоцуш хьо тешчул тӀаьхьа, кхин хӀун дисий хьан цхьа хӀума, бусалба вежарий? Иза хӀун ду? Оцу АллахӀ Дала хьуна фард дина тӀедехкина хила долуш долу Ӏибадаташ ахь кхочушдар. Оцу АллахӀ Дала хьуна хьарам дина дихкина хила долуш долу белхаш ахь Ӏаддитар. Кхечу агӀор аьлча, АллахӀ Дала хьуна тоьхна хила долуш долу дозанаш ахь дуьззина кхочушдарий, иза кхоалгӀа дакъа ду оцу ийманан. Со ийман диллина ву. Со ийман диллина ву, со нохчо валахь, со ийман диллина, хӀан-хӀа, хьо ийман диллина валахь, АллахӀ Дела цхьаъ варца хьайн маттахь дӀа а алалахьний, хьайн даг чохь цунах тешаш хилалахьний, цул тӀаьхьа Къуръанций, суннатций а билгалдаьлла хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат кхочуш дойлахь, и кхоъ хӀума ахь кхочушдинчул тӀаьхьа, тӀаккха хьо ийман диллина ву, цул тӀаьхьа хьайна лаьа нохчо вала, хьайна лаьа суьйли хила. АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. И ийман чӀагӀлуш ду хьуна ахь дика Ӏибадаташ дарца. И ийман гӀеллуш ду хьуна хьо Ӏеса леларца. И ийман хӀун дина чӀагӀдийр дара те ас? АллахӀ Делаца долуш долу гергарло ма дай и ийман. Эцу АллахӀ Делаца долуш долу и гергарло чӀагӀ муха дийр дара те ас аьлчи, хӀай бусалба вежарий, уггаре хьалхарниг и ду хьуна ахь АллахӀ Дела хьехавар. Зикруллахи, Дела хьехаварел а хьан ийман чӀагӀдеш цхьаьллиг цхьа хӀума дац. Цундела оцу меттехула дийнахь мел дукха Ӏибадат дала вон оцу маттаца. Амма дукхах болуш болу бусалба нах дуьненан хӀумаш дуьйцуш бу оцу маттаца. Дела хьехо меттиг ца болу царна. И дукха дуьйцуш, и дийцарехь дукха марзбелла. Вай хӀораммо юхаоза беза и меттанаш. Ас нагахь санна юха ца оза, оцу матто вай хӀаллакдийр ду. Вайн Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах болуш болу нах жоьжахатин бахийтинчарах мотт хир бу, мотт бахьана долуш хир ду аьлла. Цундела оцу матто пайда дукха бо шуна, пайда чӀогӀа дукха бо шуна, ахь цуьнан пайда баьккхинчул тӀаьхьа. Амма ахь и дӀахецначул тӀаьхьа цо хьо хӀаллаквийр ву хьуна. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи лайно цхьа дош олу шуна, и цхьа дош бахьана долуш, и АллахӀ Дела реза хуьлу цунна. Оцу АллахӀ Дала шен къинхетам бой цунна. Оцу АллахӀ Дала массо а диканаш тӀедиссош, массо а вочу хӀуманах Ӏалашо дуьнен чохь, ийман чохь волуш шек воккху иза, шен гергахь ялсаман олан хо иза. Хи лайно цхьа дош олу шуна, и АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьду цунна, и жоьжахатин чу кхуссур волуш бохуш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцинчехь, и дӀабохуш доллушехь, и гӀийбат мотт аьлла, и тӀе Ӏад ца дитла вайна. Дукхах болчарна. Амма ца совцийча ма дер дац и меттанаш. Вай хӀаллакьхир долуш ду, АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна уьш совцо. АллахӀ Дела хьехавара уггаре хьалха белгало ю хьуна хьан ийман чӀагӀдаларе. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху хьуна, АллахӀ Дела хьехош верриге, и АллахӀ Дела ца хьехош верриге, цаьршинна юкъахь йолуш йолу башхалла муха ю хьуна аьлча, велларг, дийнниг, и цаьршинна юкъахь йолуш йолу башхалла мел ю. Дийна стаг дийна стаг ву, цунах пайда а бу, цунна тӀехь шен бос бу, шен хьажо ю, велла хила волуш волчун, цуьнан шен хьажо ю, цуьнан шен бос бу, цунах бац цхьа пайда а бац. Оццул башхалла ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела хьехош волчунний, АллахӀ Дела ца хьехош, кхидолу къамелаш хьалха долуш волуш волчунний. Цундела хьан ийман хьо чӀагӀдала лаьаш вара уггаре хьалха АллахӀ Дела хьехавелахь. ШолгӀаниг Къуръан дешар. Къуръан дешар шолгӀаниг ду хьуна. Оцу Къуръан чохь АллахӀ Дала даимана ялсамане шуьца вага, бусалба вежарий. Оцу ялсамане чохь долуш даккхий ниӀматаш дуьйцу вайна. Жоьжахате юьйцу АллахӀ Дала вай цунах лардалийтархьама. Оцу чохь долуш долу Ӏазабаш дуьйцу вай кхерадалийтархьама. Оцу чохь долуш долу маьӀнаш Ӏама гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ. Нагахь санна хьан илла билла Ӏаьрбийн маттара ца хаахь, нохчийн маттара, оьрсийн маттара, хӀуъа дина оцу маьӀна тӀекхиа гӀерташ. Хьо жимма тӀекхиачул тӀаьхьа, хьо галвалахь хууш волчуьнга со нийса хеттий хьанех. Хатта, хатта, хатта Делан къинхетам нах бу вай. Цхьа зама йогӀур ю, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, хатта стаг воцуш. Динехь хатта цхьа а Ӏелам стаг воцуш нах бу, зама йогӀур ю, аьлла вайн, алхьамдулиллахӀ, тахана хатта нах бу-кх вай. Къуръан хьеха нах бу вай, Къуръан дагахууш нах бу вай, Ӏилма Ӏамийна нах бу вай, кхин доьшуш нах бу вай, бусалба вежарий, вайна цхьаллиг цхьа белгало яц шуна, бехказло яц шуна. Тахана вай дайша хӀун аьлла динарг царна ца хиира, цара ца лелийна боху, цхьаболу кегийчара бехк буьллу. ХӀан, тахана вай йолу возможность церан хиллехьара, цара а лелийна хир ду, уьш ара а ца бовлийтина, уьш хьажийца а ца бахкийтина, царна цхьа а жай чу а ца даийтина, цаьргахь хӀумма а ца хилла хӀетте а. Шайн Ӏедал тӀехӀоьттина буьрса Ӏедал доллушехь, элпаш Ӏамош ваьлла хилла волуш стаг дӀа а вуьгу вуьйшушехь, хӀетте а шайн дин дӀа а ца тосуш, шайна хууш хилла долуш долчун царна хӀара дин дӀакхехьна цара, уьш къонахой бу. Тахана вайна билла бехк бу. Тахана вай доьшуш нах бу, деша нах бу, Ӏамо нах бу, хатта нах бу, массо а хьуьжарш ю, массо а меттехь хьехамаш бу. Амма хӀетте а вай хӀокху динца хьуьждевлла, хила ма-дезза нисдала дӀахӀуьттуш дац вай. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. АллахӀ Дала ша везар, шен дин дезар лойла вай. Къуръан Ӏамадар, Къуръанах кхета хьажар, доцца чекхдоккхур ду вай хутба, Делан гергарчу нахаца гергарло леладар. Цаьрца юкъаметтиг лелаяр, الاستماع إلى الدعاة وأهل التقوى, Делах кхоьруш хила болуш болчу нахе ладугӀуш хилар, церан хьехамашка хьо ладугӀуш хилар. ПхоьалгӀаниг, القراءة في كتب وسير الصالحين, Делан гергарчу нехан гӀиллакхаш, церан дахарш хьо Ӏамош хилар. ЯлхалгӀаниг, أن يذكر الإنسان أنه ضعيف وأنه يفتقر إلى الله في كل أموره, стагана даимана хууш хилар ша муьлххачу хьолехь хилча а, ша АллахӀ Деле хьашт вуй, АллахӀ Делан ниӀматашка хьашт вуй, АллахӀ Делан Ӏуналле ша хьашт вуй хууш диц ца деш хилар. БархӀалгӀаниг, Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчан гӀиллакхаш тӀекхиа гӀерташ, и Делан элча муха хилла хьажа гӀерташ, цуьнан дахар Ӏамо гӀерташ, доьшуш, хоттуш, ладугӀуш, и Делан элча вовза гӀертар, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна дукха мел вевзо а, и цуьнан суннатех тасавалар чӀогӀа хир ду хьуна хьан. И Делан Элча везар и сов дер ду хьуна хьан, Делан Элча везачул тӀаьхьа АллахӀ Дела а везар ву хьуна, АллахӀ Далла хьо а везар ву хьуна. И сонниг التفكر في خلق الله وعظمته واختلاف مخلوقاته, иштта ойла яр АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу Ӏаламаш. О дуьнен чохь кхоьллина хила долуш долу тамашийна хӀумаш, са долу хӀумаш, акхарой, хьайбанаш, АллахӀ Дала царна делла низам, АллахӀ Дала царна делла хила долуш долу ризкъанагахь ойла еш хилар, и ша дерриге кхоьллина хила волуш ву АллахӀ Дела, оцунна хьо ойла еш хилар, цуьнгахь моццул ницкъ хилар, моццул сийлахь веза АллахӀ Дела хилар, оцу ойле хьо еш хилар, иза хьан ийман чӀагӀдеш хӀума ду хьуна. ИтталгӀаниг ду хьуна, إشغال وقت للفراغ بما ينفع من الأعمال الصالحة. Жима меттиг ма баьллинехь, хьо болх беш ма вай хьо, хьайн ризкъ доккхуш ма вай хьо, хьайн жима меттиг баьллачу хенахь паргӀат ца волуш, АллахӀ Дела хьехавар, Деле гечдар дехар, тоба деш хьо хилар, АллахӀ Далла хьалха хьо хьесталуш хилар, иза а хьан ийман чӀагӀдеш хӀума ду хьуна. ЦхьайтталгӀаниг ду хьуна, кешнашка хьо вахар. Кешнашка хьо вахар аьлча, кешнашка улле даха лаьаш дац вай, я тӀех долчу цу агӀор дӀахьовса лаьаш дац вай, вай баккхийчу наха тӀех болчу хенахь, доӀа ца деш, царна тӀех а ца болар хӀинца, эшарш а лоькхуш, тӀара, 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 нехь дехьа, сехьа а дуьлчу, эцу беллачу нахах дешаш дац вай. Эцу улле машина дӀа а хӀиттийна, ша мел хила йолуш йолу банкаш кхийса а кхуьйсуш, кешнийн керта а кхуьйсуш, Ӏаш а ду вай. Амма цхьа де догӀур ду хьуна, хьо цигахь хир ву хьуна, хьуна АллахӀ Дала бен болу бекхам хьо санна хилла волуш волниг, вахьа а ваьлча, агӀон дӀа а кхоьссу, хьуна тӀе банка кхоссуьйтур ю хьуна, и хир ду-кх вайн нагахь санна, вай иштта дахахь. АллахӀ Дела, и цхьа кхелхина хила болуш болу нах гиначу хенахь, Делан гергара нах боьлхуш ма хиллий. Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дийна волуш, ша латта мукъа тӀехь а волуш, ялсамани чу гӀур ву аьлла кхаъ баьккхина волуш волу Ӏусман, кешнаш тӀекхаьчча, велхаш хилла. Вай доьлуш ду, вай хьал муха хеташ ду. Цундела кешнашка вахар, эцу охьахаар, охьахиъна делахь цхьана дийнахь иштта меттехь лаьттар ву-кх со. Цхьана дийнахь Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду-кх сан. Со вала ма веллинехь, ас ла илаха иллаллахӀ йийр ма дац, ас сужуд дийр ма дац, ас хьан дика болх бийр ма бац. Сан дахар дӀадер ду цхьана дийнахь, со хьавалор ву-кх бохуш, кешнашка а вахана, охьахиъна, хьайн гӀийла ойла яра, иза Делан Элчан суннат ду шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано вай шега весет динарг ду шуна иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني نهيتكم عن زيارة القبور». Юьххьехь, шу ислам дуьххьара аша ийман тӀедуьллучу хенахь, цул хьалха шуьгахь хилла йолуш ледарлонаш бахьана долуш, ша юьххьехь шу ийманаш тадаллалц, шу ойланаш таяллалц, кешнашкахь ца магийнера шуна. ХӀинца, فزوروها, хӀинца кхетам церан совбаьлла, дин царна девзинчул тӀаьхьа, вайн Элчано боху цаьрга тӀаккха шен асхьабашка аьлла цо, хӀинца шу кешнашка волуш дий, فإنها تذكركم الآخرة, баккъала, эс кешнаш шу дахаро, шуна эхарт дагадоуьйтур ду шуна, шу ойланаш гӀелйийр ю шуна, шу ойланаш тайийр ю шуна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШийтталгӀаниг, эцу АллахӀ Делан кхоьлина хьо реза хилар. Эцу АллахӀ Дала хьайна динчун, эцу АллахӀ Дала хьайна хаьржинчун, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала делла-кх суна хӀара. ХӀокхул совдаьккхина суна дала дезаш хиллехьара, и сацо я адам, жин ма дацара кху дуьнен чохь. АллахӀ Дала суна делларг суна хьакхаьчна бохуш, эцу АллахӀ Дала хьайна дина хила долуш долу дакъана хьо реза хилар, АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш халонашна, хьо нахана хьалха, хьовсана хила болуш болчарна хьалха балхам ца беш, хӀара Дела, АллахӀ Дала со зуьйш ву бохуш, хаза шен тӀехӀитталуш хила долуш долу хӀуманга хаза вуьззина чекхвалар, Делан кхоьлина реза хилар, иза хьан ийман чӀагӀдеш, хьан Делаца долуш долу гергарло тадеш хӀума ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элча везар, шен дин дезар лойла вайна.